pa a long gaeilge I Bhaile na hInse. Tommy de Kilora dahad blin in Oifigeach An Clár as gaeilge, de Corcan Cuin na gaeilge in Inis, le himochtí cosúla an Bhaile na hInse, an éile scoil dromíochta na Corcha chainte agus an Clubla Hóireachta. Tommy de Cáurú agus cur tacaíochta fáil do ganóna atá sásta an gaeilge Corcan Cuin. Tommy de Freistal gaeil scoil mí híl císoch. Is é béascail bhí cíosóid an áit a thosaigh mé ag leirt a scaoilge ar dús. Tá seis dríocht sa gaeilscoil. Tá muid ag siúl go mór le bogad seo in san foirgnimh uair nua seo a Gaelchlá seo an clár. Tá sé rud íontacht an ceantar agus do pobal gaeilge á chumbeidh. Tá sceitimíní an dán éireann i gcóir an scoil nua. Tá cos na hána in Inis, bíon go lór ar siúl an seo. Ceol agus crech, rangana, ceol, dausa, ceol cuirimcha agus céilithe. Tá club lára na hInse a chuin, bhuaimid le céile mór bhaint seachtain chun an lára a phlé a chuin. Ní amháin go bhfuil an gaeilge le feicáil agus le cloisteáil ar shráidir ina hInse. A cumá leis sin, tá sé le cloisteáil ar na meán tonnta anseo ar Clare FM. Rugadh agus tógadh mé sa fholain agus tháinig mé go hÉireann, ach ní raibh aon bhéarla agam nuair a tháinig mé go hÉireann, nuair a tháinig an pandéim an seo, thosaigh mé ag fáilim gaeilge. Tagadh mé le céile gá uair sa teachtain. An seo ag gnóir in Inis, tá mé ruair a chlóigh ag caint as gaeilge agus bíonn ans craic a bhain. Tá mé an seo isio pláin na hInse, agus tá gaeilge maith ag an frún an seo. Tá a long gaeilge a fáil in Inis agus is bráilim an deis an gaeilge a labhaid leis na customary. Ní mór an gaeilge ag gardais mohóirí, ach bí muid ag leabhairt gaeilge lena céile. Well, beatha teanga í a leabhairt. Gaeilge le céile.